Mae Siôn Tomos Owen yn fardd, artist a chyflwynydd radio a theledu. Cyhoeddodd ei gyfrol gyntaf o farddoniaeth, Pethau Sy'n Digwydd, nôl yn haf 2024. Mae Siôn yn darllenwr brwd iawn a chawson ni sgwrs am darllen 4 llyfr ar yr un pryd, agweddau snobi tuag at comics a chariad at lyfrgelloedd. Helo a chroeso i Sut i Ddarllen efo fi, Francesca, am gwestai arbennig iawn, Siôn Tomos Owen. Croeso i'r pod, Siôn. Diolch yn fawr, diolch yn gael. O, sut wyt ti? Ti'n cael iawn? Good, diolch, ie. Da iawn. Siôn, ti'n awdur, ti'n bardd, ti'n darlunydd, hwnna di'r gair? Ie, darlunydd, ac yn person creadigol iawn, ond ti hefyd yn darllenwr. Yn dwyt? Ydw, ie. Iawn. So dwi eisiau gwybod yn gyntaf, be ydy dy atgofion gyntaf efo darllen ar y llyfrau o dy blentyndod sydd yn aros yn y cof? Wel, digon od, pan o'n i'n ifanc, o'n i'n offi darllen. O na? Achos yn bennaf, yr ffordd ffurfiol oedd plant yn gorfod darllen, ych chi gofod mynd trwy y llyfrau, hyn oes chi ddim yn hoffi nhw, jyst i ddangos bod chi gallu deall geiriau. A fi'n cofio cael stŵr mawr oedd ti a blwyddyn 4, blwyddyn 5, jyst achos o'n i just ddim yn hoffi darllen unrhyw beth. O'n i'n hoffi lluniau, o'n i'n hoffi comics, Penbwl, a Ralrwdins, a Caerdydd. Ond unrhyw beth lle chi gofod darllen am amser hir, dim diddordeb o gwbl. A wedyn nes i, fi'n meddwl spondonics neu rhywbeth dod i'r ysgol lle chi gallu dewis llyfr. A nes i darllen Kevin Matilda. Oh. A ni'n sôn i'n meddwl, oedd wedi sgwennu i gymlynydd cyn. Oedd rhywbeth yn dda, i'n meddwl, mae'n eich yn cool. A nes i darllen mewn 4 diwrnod. A ddyn drwchus am fath o beth o'n i'n darllen. A nath hwnna newid popeth. A wedyn nes i dechrau goblo llyfrau. Nes i harddio trwy'r rai ni'n gorfod darllen, so ni'n gallu dewis rai yn hunan fi. A wedyn, ers ni, erbyn tua blwyddyn 8 a 9, o'n i'n darllen pethau lot hynna yn y beth o'n i fod i. O'n i'n darllen Stephen King a pethau tygau. Fi'n cofio gael bech yn neud hwyl am mhenni, achos o'n i wedi darllen pob llyfr tygau o ddewis cyn i ni cymryd tygau. So o'n i'n gwybod lot amdan nhw. A ie, oedd e jyst ers ni, jyst unrhyw beth. Nes i ddim wedi darllen unrhyw beth non-fiction ar ôl coleg, ond pan o'n i'n ifanc, o'n i jyst yn darllen unrhyw beth Cymraeg, Saesneg, jyst popeth o'n i gallu byw yn y llyfrgell hefyd. So be ydi o am ddarllen neu llyfrau sydd yn apelio ata chdi? Ti'n gwybod y diddordeb yma a'r effaith mae llyfrau'n gael yn dy fywyd o ddydd i ddydd? Ys i darllen mewn i'r blaen o ran yr arogl. Fi'n dwlu ar jyst o'r arogl i ddechrau a yr meddylfryd o'r llyfrgell un am fel rhywle o'ch gallu mynd oedd yn gysurus a jyst pigw lan unrhyw beth chi moyn a jyst darllen yna. Ond hefyd y dewis, fi'n meddwl achos yr dyddiau canol lle oedd dim dewis dy fi, pan oedd byd o'ch chi gallu dewis unrhyw beth, ac os chi ddim yn hoffi, chi gallu jyst rhoi ffwrdd, a jyst ddim gorfod darllen dim mwy amdano fe. A y ffaith oedd pob math o lyfr am unrhyw beth. So os o'ch chi eisiau darllen am cross-stitch neu am dinosaurs neu oedd yna rhywbeth atant chi. A na un o'r pethau, oedd un o hoff pethau fi'n y llyfrgell oedd fel yr section lleol. So lot o reina, heb gael ei gyhoeddi dros y byd, just yn lleol, rhywun wedi rhoi nhw yn falle tua 100 o fersiwn, ond falle bys hwn y stori bach yna, di really cyffwrdd o fi. Ac o'n i'n dylio hwnna, o'n i wastad yn sgwennu ti beth a un o pethau ni eisiau gwneud oedd sgwennu rhywbeth bys yn mynd ar y silff yna, a mae dy fi 4 ar y silff yna nawr. So, fi cofio y fom yn cynta nes i weld e, o'n i mor excited i weld e. Mae hwnna mor arbennig, mae'n siŵr. Am hyfryd. A ti'n gwybod o'ch ti'n sôn rwan am yr dewis sydd ar gael mewn llyfrgelloedd, mewn siopa llyfrau, fel wyt ti'n un o'r pobl na sydd yn dechrau llyfr a wedyn ti'n teimlo fel ti'n gorfod gorffen o, neu wyt ti'n digon hapus jyst i roi fo i'r ochr, dechrau rhywbeth arall? O'n i arfer meddwl, mae rhaid i fi mynd trwy achos mae falle bydd e'n gwella. Ond mae cymaint o lyfrau da mas na, a mae cymaint o lyfrau crap. Mae bywyd yn fyr. Mae cymaint o lyfrau. So mae dy fi Rhestr, so fi'n cadw journal bach, fi'n sgwennu lawr pob llyfr fi wedi darllen ac adri. Cool. Tua 5 blwyddyn yma efo DNF ar I did not finish. So, jyst i ddweud, ond weithiau, fel 3 neu 4 llyfr fi wedi darllen yn blaen, a just amser anghywir i darllen e. A wedyn fi'n darllen e rhywbryd arall
yn y flwyddyn bron, so falle bod e angen bod noer, neu falle bod dail bod newid i fi mwynhau am well. A fi newid meddylfryd fi, dim yn aml, weithiau fyna i roi crac yn enwedig, achos weithiau mae lot o ffrindiau fi nawr yn awduron, a weithiau fi'n teimlo os fi ddim yn gwsyd i ymateb os fi ddim yn hoffi llyfrau nhw. So fi jyst yn dweud, oedd e ddim yn cyfrod cywir i ddarllen a i'n nôl at e. Mae hynna'n diddorol ddo, achos dwi'n un o'r pobl na sydd yn wir yn coelio bod llyfrau yn dod i mewn i'n bywyd ni pan da ni angen nhw, math o beth. Fel ti'n gwybod, fel ti'n darllen o ar yr amser cywir i chdi, a fel ti'n deud, os ti'n gwybod bod o ddim yn yr amser iawn i ddarllen o, ti wastad yn gallu mynd yn ôl at efo. Dyna un o'r pethau mwyaf hyfryd mewn ffordd, yndi? Wel, fi'n cofio pan ni'n yn yn arddegau, nes i darllen 3 neu 4 o'r prif llyfrau nath gael effaith mawr arna i. A fi'n ail ddarllen rhain yn aml. So, o'n i byth yn ail ddarllen pan ni'n ifanc. A wedyn, fi'n cofio Catch in the Rye, hoff llyfr fi hwnna. Fi'n darllen Lea unwaith bob 2 flynedd rhywbeth fel yna. A y cyfnod sydd darllen o'n i'n teimlo'r un fath peth, mae fe'n mynd trwy ond hefyd y 2 arall nath gael effaith oedd Master Margarita. So nes i darllen, oedd yn hard i'n darllen a fi'n cofio pan ni'n mynd ar teithiau, o'n i'n treulio lot o amser yn y carafan yn y haf, a fi'n cofio dad jyst yn chwerthin rhywle lle bynnag oedd e'n darllen y llyfr, a wedyn o'n i'n darllen i weld beth oedd e. Ac oedd e mor ffantasiol o mor crazy gymaru beth o'n i wedi darllen. A wedyn Love in the Time of Cholera, nes i darllen fyd ac o'n i'n romantic iawn pan o'n i'n ifanc sgwennu barddoniaeth serchus a chadi. A wedyn darllen hwnna. A nath y 3 yna really newid y ffordd o'n i moyn sgwennu. Achos o'n nhw'n just mor wahanol. Ac i feddwl o'n nhw wedi sgwennu mewn cyfnodau gwahanol dros y byd i gyd. Fe cyrraedd fi reit ar pryd o'n i angen nhw. A ti'n bod o'ch ti'n sôn am cadw restr o'r llyfrau ti'n darllen. So mae hwnna'n fatha habit darllen sydd gennych chdi, felly ti'n neud hynna yn aml i gadw cyfnod, i gadw cofnod, o'r llyfrau. O'r llyfrgell ma'n dod, achos yn y haf, os chi'n darllen fel 10 llyfr, o'ch chi'n cael stickers. A chi'n sticker fe mewn, ac chi'n sgwennu fel rhyw fath o just ambell gair o beth chi'n teimlo. A wedyn nes i dechrau cadw fe to beth. Fi wastad i cadw rhyw fath o dyddiadur o'r llyfrau. Ond nawr fi'n darllen cymaint nawr. Fi jyst yn sgwennu lawr enw y teitl, a wedyn os fi di mwynhau yn ei feidio. Ond bob blwyddyn, fi'n rhoi ar y socials 5 hoff beth fi o gwahanol bethau. So mae llyfrau yw'r mwyaf, so mae ffuglen, non-fiction, barddoniaeth, a comics, ac yn y 2 iaith. So mae'n llwyth o gwahanol beth. So weithiau, ni'n just ffili cofio faint o'n i wedi darllen. A'n enwedig os nhw o'r llyfrgell, fi wedi rhoi nhw'n ôl hefyd. So mae'n rhaid fi sgwennu nhw. Yn neud yn siŵr. So mae'n mwyaf fi wedi darllen rhywbeth fel 57 mewn blwyddyn. A wedyn, just cyn hwnna, oedd rhywbeth fel 6. So mae'n newid gymaint dibynnu ar beth fi'n hoffi, ond mae pethau fel barddoniaeth y comics, chi wedi hedfan drwy'r yn gyflym, ond nofelau, fi'n gael amser penodol i eistedd lawr yn neud nhw. Ond fi'n darllen tua 3 neu 4 llyfr yr un pryd. Fi ddim yn darllen yr whole... O'n i bai bod fi'n really off, Ti'n gallu cymysgu... Wel, di o ddim yn mynd ddim yn drysu chdi i gael... Na, achos mae'n wahanol rai fel arfer. So fi ddim yn darllen fel 2 nofel yr un pryd. Ond fi fel arfer, mae'n rhyw fath o audiobook da fi i rando ar y car neu beth bynnag. A wedyn mae da fi un cyn gwely, un lawr grisiau, sef os fi'n cyginio fi'n pig fel lan, fi'n yn y car. Waw, hwnna'n swnio'n berig. Wel, os fi'n mynd y plant fi lot o lewyd, fi'n aros yn y car, so fi'n darllen hwnna. Short stories hwnna fel arfer neu barddoniaeth. A wedyn mynd un y tu bach hefyd. Wel, ti'n gwybod beth, dwi wastad yn dweud mae angen silff lyfrau mob stafell yn y tŷ. Dwi wir yn meddwl hwnna. Dyna beth mae'n graig, fi'n angytuno gyda. Mae tŷ ni fel tŷ Cyhoeddodd yn Rala Rwdins, mae'n just llyfrau bob man. Mob man. Wel, mae rhaid i mi ofyn, oes gennych chi unrhyw awgrymiadau o'r llyfrau ti wedi darllen yn ddiweddar? Achos, mae'n swnio fel gennych chi dipyn o lyfrau
on the go ar un, ar unwaith, felly, unrhyw awgrymiadau? Mae'n un briliant dwi'n darllen ar hyn o bryd, a mae fe non-fiction yw ond nes i ganhalu yn un steddfod, nes i'n halu efo book vouchers am rhywbeth nes i'n neud, ac o'n i'n mor excited, so i gael book vouchers ages, felly aethon ni siop llyfr bach yn Mumbles, a oedd yn sefyll reit yng nghanol yr pentwr fel nes ni cer mewn, a fi'n dwlu ar pethau diwedd y byd, zombies a pethau fel yna, a hwn yw hanes diwedd y byd o'r meddylfryd cyntaf fel Armageddon yn y Beibl, AI, robots, comets, just stories am pob fath o ffordd mae diwedd y byd yn gallu dod o ffilm, barddoniaeth, Byron, Shelley er enghraifft. O'n i'n gwybod oedd fel Mary Shelley wedi creu Frankenstein, achos pan aethon nhw wedi eidl, aethon nhw wedi ffwrdd o eidl, a trio wneud rhywbeth, oedd ddim yn, oedd yn rhywbeth arall fydol, felly dim byd, achos o'n nhw'n bod. So nath trio nhw, Shelley hi... Oedd y tywydd, neu rhywbeth ydyn nhw'n i feddwl? Ie, oedd e'n glawio, so nhw'n stuck mewn. So nath nhw dechrau sgwennu, a hwnna yw sort of birth science fiction. Achos nath nhw dechrau, mae'n crazy. Ond, mae llyfr mor ddiddorol. Ond o ran ffuglen, mae yna cymaint o wahanol raw i fi wedi darllen yn ddiweddar. Fi'n efo cwpl un great, biography, Roald Dahl. Fascinating, i newydd sbon. So, i gynnig mewn leith y mas. Just sut nath y llyfr i fi nabod, sut nath yr elfennau dod bron yn uniongyrchol o'i fywyd fe, syth mewn i stori blant. Mae fe'n abod hanner y straeon mwyaf cyfarwydd i dod yn y 10 mlynedd ola i fywyd, so pan oedd e'n ei 60au. Na fi. Ond hwnna'n gret. A wedyn rai, y ffuglen, fi'n darllen Madws ar un bryd. Mwyn wych, Ond nes i prynu hwnna yn bennaf achos y clawr. Herwydd y clawr, dwi'n gwybod mae gymaint o bobl yn deud hynna. Mae'n prydferth, ond mae'r stori ei hun yn wych hefyd yn dydi. A dyna beth o'n i, ar ôl darllen, dechrau darllen yr un am diwedd y byd a yr pethau bach o ran amser, y teithio mewn amser, hynna di... Wrth gwrs, mae hwnna'n perthnasol iawn i'r llyfr yna. Ie, nes i dechrau darllen hwnna hefyd. A hefyd, mae di sbardino syniad i sgwennu stori'n hunan, so... Watch the space, felly. Watch the space, ie. Ti'n gwybod, o'ch ti sôn weithiau am gael yr ymff i darllen, amser hefyd, os ella bod o'n llyfr, ti'n gwybod ti am fynd i joio, ond just ddim ar yr amser yna. Ti'n gwybod, mae'n swnio chydig bach fel rhyw fath o book slump, ti'n gwybod, weithiau. Wyt ti wedi gael book slump, neu sut ydych chi'n disgrifio book slump i rhywun sydd ddim yn gwybod beth i hwnna? Wel, fi'n meddwl dyna'r rheswm bod gen i mwy nag un llyfr yn mynd ar y tro. Achos fi'n ges i book slump o ran ar ôl prifysgol, yr un da fath o beth, oedd cymaint y llyfr y rhaid i fi ddarllen i fynd trwy prifysgol. Ac oedd fi'n meddwl, tua'r un adeg a fel Da Vinci Code a pethau fel yna'n dod mas, so pethau pob un arall yn darllen, o'n i'n ffili ac o'n i'n darllen stuff arall yma. A fi'n cofio gadael, fi'n meddwl dyna'r adeg lle nes i ddim darllen llawer. Ond na'r pryd hefyd nes i dechrau darllen non-fiction. O'n i braidd byth yn darllen non-fiction un hunan. A nes i darllen Tipping Point, Malcolm Gladwell. A erbyn fi wedi prynu pob un llyfr ers hwnna, ond nes i prynu 3 llyfr ar pryd. Fi'n meddwl taw The Works neu rhywbeth o dde, lle chi fel prynu 2 for 3 neu rhywbeth, non-fictions penodol. Nes i prynu hwnna, llyfr yn In Praise of Slow, a fi'n araf iawn yn neud popeth, ac oedd hwn fel sort of slow movement, slow cooking, slow reading, sort of Charles Dickens yn rhoi pethau mas ar un ar y tro. Of course, a un arall oedd straeon am bwyd, so... A o'n i heb sylweddoli tan i chi gofyn i fod ar hwn, cymaint oedd y 3 llyfr yna wedi cael effaith. A hwnna nath fel newid y book slump. O'n i'n meddwl, fi'n meddwl book slump am ffuglen oedd gyfi. Diddorol, ond wedyn, nath e just ffrwydro wedyn am pethau non-fiction. So mae hanner, na tua treian o llyfrau sydd o fi'n adre yn pethau non-fiction nawr. A'r un peth pan fi'n offi comics yw os chi dal yn cael yr ffuglen yn dod mewn, ond mae fe ffordd gwbl wahanol o ddarllen chi gorffen comic mewn tua 4 awr neu beth fel yna. Ond chi dal yn cael extras, chi dal yn cael stori, chi'n cael lluniau hefyd. A bys ni'n dweud bod book slumps yn just book slumps am genre
Fi'n meddwl os chi'n newid y stael neu y math o lyfr yw e. Fi'n meddwl, achos fi byth yn bod, achos mae wastad rhywbeth da fi'n neud, achos fi'n off pethau eitha eang, a fi'n meddwl dyna beth ni'n dweud yw, mae book slumps yn just chi yn dewis y llyfrau cywir. Ond mae hwnna'n cyngor mor dda bod ella, os ti yn mewn book slump, dwi'n cael o lot lle dwi yn meddwl, fyddai wrth fy modd efo'r llyfr yma, a wedyn dwi just ddim yn gallu mynd i fewn iddo fo am ryw reswm, a dwi erioed i meddwl am hynna, beth am trio genre arall neu wahanol math o lyfr, fel ti'n deud, ella trio rhywbeth ffeithiol neu comic neu rhywbeth. A sôn am comics a pethau gweledol, wrth gwrs mae lot o dy waith di yn weledol, ti'n gwybod fel dy gyfrol ddiweddar Pethau Sy'n Digwydd, sydd yn cymysg o gwaith gwahanol, gan gynnwys cerddi a ar darluniadau ac ati. Felly, i chdi, be ydy llyfr? Ti'n gwybod, wyt ti'n gweld o fel rhywbeth fatha just nofel neu casgliad o straeon byrion neu bynnag? A be di'r bydd o creu rhywbeth sydd yn cymysgu y gwahanol bethau yma? Gwna'n gwestiwn da. Dwi'n eitha impressed bod fi wedi meddwl am hwnna. Diolch yn fawr. Rwy'n mynd i chi meddwl amdano fo. Fi'n meddwl, yn ymwneud gyda llyfr, fel chi'n sôn, bys ni'n dweud llyfr, os ni'n dweud llyfr i fi, bys ni'n meddwl ffuglen. Ond nawr, y ffordd nes ti gwestiynau yn rhoi ffurfio'r cwestiwn, mae mwy fel... O'n i'n gweld lot o fel snobbery am comics, mae dal yna chydig, ond hwnna, mae pethau fel... Chris Way a Adrian Tomine ar y #1 bestsellers yn aml. Am nhw mor... mae graphic novels wedi newid lot hefyd. A'r ffaith bod pobl ddim yn galw comics, mae'n galw graphic novel yn fwy snobbery eto weithiau. Ond, bys ni'n dweud, mae'r cynnwys yna, yr un mor in-depth a hanner y llyfr chi wedi brynu. Just mae wedi gwneud efo visuals hefyd. Mae'r un peth, mae barddoniaeth yw'r llyfr fi, ond y darluniadau mewn a fi'n meddwl bod rhai'r darluniadau nes i golygu rai o'r cerddi achos y darluniadau hefyd. So mae fe'n symbiotic. So mae fe'n gweithio ar ddau ffyrdd. Oedd yn llyfr cyntaf i cawl, ond i'n methu penderfynu beth i roi mewn. So oedd hwnna fel comic, straeon, political cartoons, erthygle, Cymraeg, Saesneg, ac y bennaf, achos o'n i ddim yn gwybod beth oedd y llyfr mynd i fod, achos o'n i eisiau gwneud rhywbeth. O'n i'n gwybod oedd dim ymynydd i fi wneud nofel, ond y lot o pocedi bach o wahanol bethau. So mae rhyw fath o flodeugerdd o bosib? Blodeugerdd. Os hwnna di'r term, ti'n bod, o ryw fath, fel rhywbeth sydd yn casglu lot o bethau gwahanol. Mae'n od, achos mae pobl fi'n dwlu ar ffuglen fer, short stories, maen nhw'n briliant, achos os chi just dip mewn 5 munud, 10 munud, chi'n darllen stori cyfa, byd cyfa. A nes i darllen prifysgol, Dave Eggers, short stories, maen nhw'n fel postcards. A nes i darllen prifysgol pan nathon ni ar taith rugby. O'n i pwdi efo'r bechyn, achos o'n nhw eisiau mynd i Burger King, a wedi eisiau mynd i bwyta octopus, mynd rhyw fath o caffi bach. A nes i prynu 25 cerdyn post a sgwennu 25 stori fer i pob un yn nhw. A that was very protest. Rhyw fath o weird protest. Ond yr ffaith o'ch chi gwasgu rhywbeth bach mewn i rhywbeth mor fyr. A weithiau fi'n teimlo weithiau bod rhyw fath o snobbery tuag at straeon byrion, sydd jyst ddim yn ei synwyr, achos mae'n anoddach, a mae'r crefft yn fwy, just achos chi'n sgwennu rhywbeth masif, ddim yn meddwl bod chi'n methu mwynhau'r pethau bach yma. A fi'n dweud, o'n i'n darllen yr cyfrol am Roald Dahl, ac fel mwy o parch tuag at yn yr 50, 40 am straeon byrion, bod yna o'ch chi'n gallu bywoliaeth trwy Rhys Davies, Cymru, rhywun beth, a just treasure trove o pethau. Am byw yn Llundain, oedd pob gyd am y ronda, bron pob stori di selio yna. Dylan Thomas yn un arall yn di, bod pobl wastad yn sôn am y sgriptiau ac ati, ond i fi y straeon byrion sydd yn rhai gothic na, sydd yn, maen nhw'n wych, ond heina dwi'n meddwl am, pan dwi'n meddwl amdano fo, sydd yn, achos mae pawb yn galw fo
yn bardd, yn di, fel hwnna di'r peth gyntaf. Ie, yn union. Bod chi gael pigeon ôl yn rhywun ni, ond yn enwedig Amri, ni fe cymaint o pobl sy'n sgwen, Richard Size, Joao Moraes, Thomas Morris, cymaint o bobl. Chi ddallan ni'n newydd am yr Abercariad. Mae hwnna'n crefft, just y ffaith bod chi'n gallu cael stori sy'n fel, mae hwnna'n fel saga plentyndod person, ond maen nhw'n blygyn ceffl y môr. Ceffl y môr, a dwi'n gwybod, a ti'n gwybod be, os ti'n darllen hwnna eto, a ti'n darllen y paragraff gyntaf, ac wedyn, ti'n ar ôl i chdi orffen o, a ti'n mynd yn ôl at y paragraff gyntaf, ti fel, mae pen i chdi just yn, dwi wrth modd o'r casgliad yna, waw. Just, a dyna beth yw'r, fi'n meddwl y cnewellyn o pan chi'n darllen rhywbeth, yw dys nhw'n rhaid fod yn hir, os dim rhaid fod yn bwca prize, fi'n cael traffydd ar bwca, fi'n meddwl fi wedi mwynhau un blygyn bwca prize hwnna, ond os dim rhaid i fod yn whopping text, a hefyd, fi'n cofio'n prifysgol pan oedd fel Dan Brown yn gwerthu miliynau, nathon ni gofyn mewn un o'r gwersi, pam ni ddim yn dysgu sut i sgwennu fel hwn, pam ni gofod dysgu sgwennu in this posh ffordd o sort of really wneud awdur da, ond ddim yn wneud awdur sy'n gallu bywoliaeth mas o fe, fel Dan Brown, fel Stephen King, pethau syml, ond straeon briliant. A dyna beth yw yr cnywellyn bach o stori dda sy'n gallu, ysdim os pa mor hir yw e, dyna beth yw'r darllen sy'n chi'n cyffroes ag eisiau troi y dalen. A dyna, dwi'n meddwl, ydy'r peth mwyaf, ti'n bod, pwysig bod rhywun yn gallu ymgolli mewn stori a ti'n bod mwynhau ac ymlacio ac wrth gwrs mae'n gret os ti'n gallu gael ti'n bod profiad arall allan o ddarllen, ond ti'n bod i helpu ni yn meddyliol, dwi'n meddwl bod o'n pwysig i ni allu ymgolli mewn stori da hefyd. Ti'n bod yn amlwg ti wrth dy fodd efo llyfrau, ti mewn cymni da iawn, dwi'n un peth, ond wrth gwrs mae yna lot o bobl sydd ddim yn teimlo fel llyfrau yn rhywbeth maen nhw angen, neu isio, neu o bosib ddim yn gweld gwerth mewn darllen. Oes gen ti unrhyw fel cyngor o bosib i unrhyw un sy'n teimlo fel na? Fel be fysa chi'n deud i trio annog rhywun i ddarganfod yr holl hyfrydfrwydd? Dwi'n siŵr os hwnna'n gair, ond yr holl beth hyfryd sydd yn bodoli mewn llyfrau. Be fysa chi'n deud? Bys ni'n dechrau ban yn dweud, ewch i'r llyfrgell. Achos does dim pwyso ar chi. Fel mewn siop lyfrau, ni'n dylio siop lyfrau, allan ni'n fynd am byth. Ond mae yna bwyslais weithiau i brynu. Fi'n cofio pan o'n ifanc oedd bob di Sadwrn yn y news agents, o'n nhw'n dod ar troli llyfrau mas. A oedd y fenyw, dyn cysau y ffaith o fi'n darllen nhw. Oedd eisiau chi prygu flan, prynu fe mewn i fe adre. A fi'n cofio pryd ni, dyna pryd nes i fynd draw i'r llyfrgell. Oedd dim pwysau, a hefyd mae llyfrgellydd. Yn enwedig nawr, chi'n gyfod gael gradd i fod yn llyfrgellydd. So maen nhw'n gwybod lot mwy. Ond os chi'n gael llyfrgellydd da, sy'n gallu dweud, os ti'n affi hwn, darllen hwn. Neu paid darllen y fersiwn mae'r hwn, mae'r cymeriad yn horrible neu beth fel. Ond chi gallu just pigo unrhyw beth lan, a os chi ddim yn offi roi yn ôl. Os dim rhaid i chi cymryd yn mas, allwch chi just mynd i'r llyfrgell i eistedd yna. A os dim ot, fi wedi bod i llyfrgell, fi fi'n offi mynd i gwahanol llyfrgellau ar draws y wlad. A os dim fawr neu fach, fi wedi bod yr un sy'n dod law mewn lori, sy'n gyrru rownd, mae pob math, mae rhywbeth mewn yna, a os dim pwyslais i wneud unrhyw beth, dechreuwch fanna, bys ni'n dweud. A hefyd, nes i gael llyfr unwaith i Dear Friend neu Dear Dad, a mae fi cwestiynau a chi'n llenwi mewn, a wedyn chi'n rhoi yn ôl fel anreg wedi llenwi, fel beth yw cof cyntaf chi o mynd i'r ysgol, neu pryd o'r tro cyntaf chi wedi cymryd mewn cariad a chi'n llenwi mewn, ac yr un o'n nhw, beth yw hapusrwydd i chi, a ges i fe pan o'n i'n prifysgol fi'n meddwl. A nes i ddarllen so mae fe 17 mlynedd yn ôl ges i fe, a mae fe dal yn dweud yr un peth, so mae fe'n dweud, fi'n gallu clywed glaw, mae llyfr newydd sbon ar yr ochr, a llyfr arall newydd sbon ar yr ochr, os fi ddim yn hoffi'r un yma. A fi'n meddwl, dys dim byd i newid mewn 20 mlynedd. Just rhaid gofyn. A just y ffaith o fi gallu agor rhywbeth newydd, yr ogli fe, mwynhau ac os fi ddim yn, fi'n gallu symud mlaen i un arall. A dim rhaid iddo fo bod yn nofel, neu fel o'ch ti sôn gynnar unrhyw beth? Na, a dim ei ogrwydd am just
gadw fod. Os neb mynd i barnu chi, ac os nhw yn, dwi'n ddim yn ffilm cywir. Dwi'n cytuno. Neu bod nhw'n brwdfrydig iawn am y llyfr. Digon teg. Mae wedi bod mor hyfryd yn siarad efo chdi. Diolch o galon. Diolch yn fawr. A ti jyst di wneud i fi eisiau mynd i'r llyfrgell yn syth. So dwi'n meddwl, dyna lle da ni'n mynd nesaf. Dwi'n meddwl, syth i'r llyfrgell. A fi gofod dweud, mae hwnna'n un o fel bucket list fi. Fi wastad eisiau fod yn rhyw fath o podlediad am llyfrau. So diolch yn gofyn fi arach. So ni'n mor excited. Wel, diolch i chdi. Mae wedi bod yn hyfryd. Diolch. Yay! Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Sut i Ddarllen. Mae restr o'r llyfrau da ni wedi trafod heddiw ar gael yn ysgrifiad y bennod. A chofiwch fod yr holl gyfrolau ar gael o'ch siop lyfrau neu lyfrgell leol. Mae modd gwrando ar benodau eraill y gyfres yn y llefydd arferol neu ewch i YouTube i wylio.